O ira era vakararavi vei Jiova era na vaka na ulunivanua o Saioni. O koya sa sega ni yavavala rawa, ka sa tu ga me sega ni mudu. Me vaka sa voliti Jerusalemi na veiulunivanua, sa voliti ira vaka kina na nona tamata o Jiova, mai na gauna oqo ka yacova na gauna kece ga. Tiko sobu saka na liuliu ni noda lotu. Tiko saka na turaga na qase levu kei na vuvale vaqase levu. Tiko saka na turaga na italatala qase, na vuvale vakaitalatala qase, kei na vuvale vakaitalatala, veitokani talatala ena loma ni wasewase levu o Nabua. Tiko saka na lewe ni vavakoso lotu. Tiko saka na itabagone. Tiko na turaga ni talatala era veiliutaki tiko ena vuku ni noda soqoni ena yakavi ni siga edaidai. Cavuta saka tiko taumada na vakavinavinaka ni nanumi na tabacakacaka ni bula me mai dua na nona itavi ena vuku ni kena dolavi na macawa bibi, na macawa ni veivakalotutaki ena loma ni wasewase levu o Nabua. Na yacaqu o Jemesa Tudravu. Au cavutu mai na koro o Sese, na tikina o Saqani, ena yasana o Cakaudrove. Au vasu ina koro o Nanukuloa, ena tikina o Sauvou, ena yasana o Ra. Au veitauri sara ena yanuyanu o Moala, ena koro o Naroi. Sa tolu tiko kina na noqu isolisoli. Kena isau na matanitu na wainimate. Ka rawa ni da lako yani me da lai vakayagataka, eda na sega ni sauma e dua na ka. Meu cavuta saka ga e vica na iwiliwili. Ena vula o Janueri ni yabaki qo, sa kacivaka kina na tabacakacaka ni bula ni sa kacabote na mate oqo na HIV e Viti. Outbreak, na kena vosa vavalagi. Sa dua na HIV outbreak i Viti. Sa kena ibalebale, na kena iwiliwili sa tiko sara i cake. Ka sa na vakaleqa vakalevu e lewe levu na lewe ni vanua, ka rawa tale ga ni bolea na cakacaka ni vakavuniwai ena noda veivalenibula. Mai na yabaki sa oti, na vula o Janueri me yacova na vula o Sepiteba, sa laurai rawa kina ni sa 1093 na iwiliwili ni HIV vou e Viti. Mai vei ira na 1093, e 1070 na itabaqase mai na 15 lako cake na yabaki ni bula. Vei ira na 14 lako sobu, era lewe 23. Mai na lewe 23 ya, e 18 era dewa mai na sucu ni tinadra. Ni laurai ena veiyasai Viti, e levu duadua na iwasewase e loma. Ena 1093, e 766 era basika yani ena iwasewase e loma, se ra laurai ena iwasewase e loma. 293 mai na yasayasa vaka-Ra, ka 33 mai na Vualiku, lewe rua mai na Tokalau. Ya na iwiliwili. Kena ibalebale o kedatou ina wasewase loma, ena Central, tou sa liu sara tiko ga. Ni laurai ena kena iwasewase vei ira na tagane kei na yalewa, mai na 1093, e 784 na tagane, ka 306 na yalewa. Eda raica sara toka ga na duidui. E laurai vakalevu vei ira tagane, 784, vei ira na yalewa, 306. Ni laurai vakawatamata, mai na 1093 ya, na kisi vovou ni HIV e Viti, e 90.6 na pasede na iTaukei. 90.6 na pasede. O ira na wekada na Idia, 8 na pasede. O ira na veimatatamata, 1.2 na pasede. Sa kena ibalebale, eda sa lewe levu duadua na iTaukei. E sa laurai tiko vei keda na mate oqo. Ni tauri na iwiliwili, na tauri na yabaki ni bula. Na yabaki ni bula ka levu duadua kina na HIV ka laurai, na yabaki 20 ki na 24. 295. Ka tarava na yabaki 25 ki na yabaki 29. Ni tovolei me laurai na kena sa laurai na veiyabaki ni bula se okaoka ni yabaki. Mai na neitou vakadidike tiko na veigauna sa oti me yacova mai oqo, e vaka ni sa toso sobu na nodra yabaki ni bula o ira era tauvi ira. Mai na 10, 20 na yabaki sa oti, e a laurai tiko vei ira na uabula se vei ira na itabaqase. Ena kena sa laurai oqo, sa vaka e toso sobu ki vei ira na itabagone. Mai na yabaki 15 me yacova na yabaki 39, era lewe 85 na pasede mai na iwiliwili taucoko ya. Ni da tovolea me da biuta vata na iyaloyalo ya, eda sa rawa ni raica na itabagone iTaukei tagane. Tabagone iTaukei tagane. E sa ravuti ira vakaukauwa sara tiko ga na mate oqo na HIV. Da sa rairai yaga me da raici ira tale mada na luveda, o ira na tagane. Na cava e leqa tiko ena nodra bula na tagane? Se leqa na noda veituberi ena vukudra na tagane. Na luveda tagane era sa vakaleqai tiko vakalevu. O ira sara ga oqo da vakanuinui tiko vei ira me ra colata na melo ni vanua, na melo ni lotu, na kena cakacakataki na noda vanua. Ka da vakanuinui tiko vei ira me ra mai veisosomitaki. Sa koto e kea e dua na bolebole levu ena vuku ni valu sa da valu tiko kina. Ni tovolei me keitou vakadikeva na sala e vakadewataki kina mai vua e dua ki vua, veitalanoa eso e koto kina. Na kena sa vakadewataki vakalevu sara tiko ga ena gauna oqo na HIV e Viti, ena kena vakayagataki na wainimate ni veivakamatenitaki ena icula. Na iwiliwili keitou sa taura rawa tiko ena gauna oqo e Viti, ni sa sivi tiko na 2000, sa voleka tiko na 3000 na iwiliwili taucoko ni mate ni HIV era sa tiko e Viti. Io, me vaka au vakamacalataka tiko e liu, au kaya tiko o yau ni dua tiko na iwase era sa tauvimate tu, o ira na sega ni kila. O ira na wavoki sara tiko ga, era tiko sara ga na keda maliu. Baleta ni se bera tiko ni basika na kena ivakatakilakila. O koya ga sa basika na kena ivakatakilakila, o keitou sa toboka rawa. O ira era se bera ni basika vei ira na kena ivakatakilakila, era se cawiri vinaka sara tiko ga, era sega tale ni lako mai valenibula. O koya sa kena ibalebale ya na iwiliwili HIV e Viti e tiko sara i cake. Ni keitou biuta vata e dua na kena itukutuku era kacivi mai na kena dau, era mai tovolea me ra cakacakataka vata, era taura rawa ni wiliwili ni HIV era sa bula tiko e Viti ena gauna nidai, e sivi tiko na 6000. 6100 ki na 6200. E sa tauvi ira sara tiko ga na HIV ena gauna oqo. Sa qai tovolei me cakacakataki kevaka e mani da sega ni cakava e dua na ka. Ke sega ni dua na ka eda cakava me baleta na HIV e Viti, ke lako tiko ga na veicula, ra lako tiko ga na itabagone, sega ni dua e tuberi ira, sega ni dua e vakavulici ira, ka ra sega ni vakayagataka na wainimate ka me ra vakabulai kina. Eratou biuta toka e dua na kena ivakatairalago o ira na kenadau e Viti, era kaya, ena loma ni va na yabaki mai qo, sa na sivia na 25,000 na lewe i Viti e sa tauvi ira na HIV. Oya kevaka e sega ni caka kina e dua na ka. Au tukuna tiko mai cake ni sa tiko na veiqaravi, sa tiko na wainimate e free. Sega ni sauma kina e dua na ka. Lako ga i valenibula se i valeniwai, sa na soli mai na memu wainimate. Ena gauna oqo keitou raica tiko ni lewe ni 50 ga na pasede vei ira era tauvimate era qaravi tiko. E 50 na pasede era sega ni lako mai. Sa laurai vei ira na ivakatakilakila ni tauvimate, sa ra kerei me ra lako mai. Era lako ga mai vakadua vakarua sa ra cegu. Na manumanu ni mate na HIV, kemuni saka na turaga kei na marama, ni sa tiko vei iko, drau na tiko vata me yacova sara ni o sa lako ena bulubulu. Ena sega ni lako tani rawa o koya. Na manumanu ni mate na HIV, drau na mate vata. Io, e rawa ni qaravi. E rawa ni qaravi, e rawa tale ga ni o vukei kina vei koya e tauvi koya tiko na manumanu ni mate. Sa davo tiko na ituvatuva ni tabacakacaka ni bula, tuvatuva ni matanitu, na vu ni kena sagai me ra vakasaqarai o ira se ra vo tiko, ko ra se bera ni lako yani, me ra lako tale ga yani, me ra laki check, me lai dikevi, ka me ra qaravi tale ga kevaka sa laurai vei ira na manumanu ni mate. E vica saka tiko na itatao ni veiqaravi ena gauna oqo, e vica saka tiko na kena itatao. Na imatai sa koya na nodra maduataki ira. Nodra maduataki ira kei na nodra vakila na veivakaduiduitaki. Stigma and discrimination. Nodra vakila ni ra vakaduiduitaki o ira era tauvimate. Sa dua na ka bibi e yaga me da valuta. Kena ikarua, na nodra sega ni ciqomi ena nodra veitikotiko. So era sega sara ni ciqomi ena nodra vuvale. Kei na kena nodra sega ni tokoni ena gauna me ra lako kina me ra laki qaravi, sega ni tu na veivuke me ra qaravi kina vakavuniwai. Oya sa qai vakavuna me levu era sega sara ga ni ra dau lako i valenibula, me yacova sara ga ni sa ra tauvimate bibi, sa ra qai yaco yani sa lailai na veiqaravi e rawa ni qaravi kina na nodra bula. E so e sa tekivu tiko nodra qaravi ni oti ga ena veika era rogoca kei na veika e tara na nodra bula, era sa lutu koso ena veiqaravi. Ia kemuni sa na turaga kei na marama, o ira sa qo era lewe tale ga ena noda vavakoso lotu. Era tiko sara ga ena noda veivalelotu. Era tiko ena noda veikoro. Era tiko ena noda veitikotiko. So sara ga era wekada dina. Era lewe ni noda vuvale. Era sotava tiko na bolebole. Era sotava tiko na veivakaduiduitaki ena vuku sara ga ni tauvimate. Na sala beka ni bula era a bula mai kina ka dewa kina vei ira na mate. Ia sa ka bibi me da tokoni ira, me da vukei ira me rawa ni ra qaravi. Vica saka na vakatutu e vakatutu tiko kina na tabacakacaka ni bula. Tou sa lako tiko ena veitikotiko, ena veitikotiko ni lotu, Ena veisoqoni eso, na tiko vakavuvale, tiko vakavanua, sa tovolei me vakadewataki na itukutuku me baleta na HIV e Viti. Vica saka tiko na kerekere. Na imatai, meda veitalanoataka vakalevu. Da talanoataka, da kua ni galuvaka. Me galala na kena veitalanoataki, me rawa ni kauta tani na yalo ni madua kei na rere. Vei ira era tauvimate tu, me rawa ni ra kakua ni vakaduiduitaki. Me kauta tani na yalo ni madua, me rawa ni ra toso mai, me rawa ni ra qaravi. E tiko e dua na itukutuku vinaka ni mate oqo, au na qai tinia kina na italanoa. Kena ikarua, me kakua ni na veidusi, na veivakacacani, na veivakalolomataki, se na veivakaduiduitaki. Baleta o ira era lewe sara ga ni noda vuvale, era tiki sara tiko ga ni noda ilakolako ga oqo. Au sega ni vakabekataka ni so era dabe tiko eke sa tiko vei ira na HIV. Sega beka ni se laurai na kena ivakatakilakila. Tiko beka vei ira na noda itabagone, so sa ra qase cake. Ia era lewe sara tiko ga ni nodatou sokalou ga ena yakavi ni siga nikua. Ke rawa ni da veiciqomi, ke rawa tale ga ni da veivuke ena vukudra, me ra vukei, me ra vakayaloqaqataki, me rawa ni ra laki qaravi, ra qaravi vakavinaka, rawa tale ga ni ra bula ka ra tomana na nodra itavi. Meu sa tinia saka na itukutuku lekaleka na yakavi ni siga nikua. Au a kaya tiko mai cake ni dua tiko na itukutuku vinaka ni HIV. Na kena itukutuku vinaka oqo, ni dua e qaravi vakavinaka ka gunuva tiko na kena wainimate ena gauna taucoko. Era gunu wainimate veisiga, vaka ga na tubu ni dra, vaka na mate ni suka. Era gunu tale ga na veisiga. Ia ni ra yalodina tiko kina, ena vakalailaitaka na manumanu ni mate mai na yagodra, ka rawa ni ra bula vinaka sara ga, ka ra qarava vakavinaka na itavi kece ga e soli vei ira. E rawa ni ra vuli ka ra rawata na koroi cecere mai na USP kei na veiunivesiti e tu i Viti. E rawa ni ra vakawati ka ra vakaluveni, e sega ni ra vakadewataka na manumanu ni mate vua na nodra itokani se vei ira na luvedra. Rawa ni ra colata na cakacaka, na itavi ni vanua, na itavi ni lotu, na itavi ni matanitu. E rawa tale ga ni ra bula balavu sara ga me ra yabaki 70 se sivia. E rawa vakavinaka oya kevaka era yalodina tiko ena kena vakayagataki ka ra qaravi tiko ena veiqaravi vakavuniwai sa tu e Viti. Ya na vuna meda tokoni ira yani kina, meda vagolei ira yani, meda vukei ira, ka da kakua ni vakayalolailaitaki ira ena nodra, ena vu ni mate sa tiko vei ira. Me rawa ni ra qaravi. Ni ra rawa, ni ra sa qaravi vakavinaka, o ira era na turaga, marama vinaka sara ga ni noda vanua. Au sega tale ga ni vakabekataka kevaka era solia nodra bula vei Jisu Karisito, era na rawata na bula tawamudu. A saka na itukutuku lekaleka mai rawa saka tiko ena vuku ni tabacakacaka ni bula. Ena siga edaidai au sa vakavinavinaka saka tiko kina ena wasewase levu na Bua. Rawa ni soli saka tiko e dua na gauna mai vakadewataki e dua na italanoa lekaleka ni dua na ivalu, ka da sega ni vakabekataka kina na kaukauwa ni Kalou, ni da na qaqa kina ka da veitauri liga. Vakabibi sara ni da vakaraitaka na noda loloma taucoko vei ira na luveda, vei ira na wekada era tauvimate tiko ena mate oqo ena siga edaidai. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu.